Phaidi. Iko nahadi chini mai ralaimani. Mai kumun. Omo o mai chogo songjak mai kumun ya do. Mo khe khetoni mai kumun si. Norok lekha chwngno bo khurui ridi hin tongnai si. Ei nahadi. Iko thas khe chini mai kisilmani nokhla o mai lama swngkha mo. Iko nahadi sidai sini bai oro khorok ba ang bai khorok dok. Ayang sorok o masa tongo Delhi cholo hwnwi iko bachajak. Ei nahadi iko thas wngkha chini mai bwswk thas thas wngkha. Iko. Mai kisiljak. Abo jotono nokbar watwi phaiwi. Ahai phano mai khai mota moti choli drop wngkha. Kaham boya hamya boya. Kwcharo ojon twino wngkha. Nai tongdi iko chini mai ranai rok chwng chwla khe khoroknwi bwrwi khorok bwrwi. Wngkha nahadi. Tabuk. Thas wngkha. Bisma rok sajak bai kha baksa chorok phoja dop chalan tham hai khe se gerogwi ralai siwo. Rokogwi rogo baksa achugwi ralai kha bata manjak hai rok khai. Thas wngkha naidi iko. Ei ko yang bo tongkho, kothak tam ra bai kha tai kothak tam tongkho. Thas khlai. Jotono bwrwi rok suit kanjak mamang si. Ringnai kanjak koi bo kwrwi. Tabuk chwla bwrwi nangliya hai se kok khai. Hambai aswk nwng swtwng narwkha norok nai tongdi choya karwi. Bye bye.